Эһигинигитигэр күүстээх уохтаах ыас харатта толлуман бухатыыр диэн Григорий Маргарита Егоровна эбэм олоҥхотун иһитиннэриэхпин баарым. Былыргы дьылым быстар мындаатын быраман ыраах таһаатын быдан ынара өттүгэр ааспыт аймалҕанна кимим атаана алдьатыыла кэмигэр адьас анараа дьылым анаарыйар таһаатыгар Эригитээҕи үйэм эҥсэлигэннээ кэмигэр эккирэтиилээҥээрин эргиирдээх кэмигэр куопу дьылым кудулҕаннаа кудан өрүү куодаһаннаа уорҕатын охсуһуулаах кирбиитин отой улаҕаа уорҕатыгар үс саҕа үөскүүригинэ түс саҕа төрүүригинэ биэс саҕа бииһииригинэ алта саҕа аймахтаһа илигинэ сэттэ саҕа ситимнэһэ илигинэ аҕыс саха айхаллаһа илигинэ, тоҕус саха уруйдаһа илигинэ, уон саха төбүрүөннүү илигинэ, орто туруу ааньа дойдубун силиһинэн силибиэһиннээннэр, отунан тоһоҕолооннор, маһынан бааччаннар, баһаам элбэх байанайдаа баай хара тыалааҕа, охтон үүнэр мастаа уолан угуттуур уйгулаах уулаа, кэрээбит кэҕэтэ кэпсээн кэҕэйбит, бараммат барааҕа сыбыытаан үөскээбит өрөөбүт өтөнө манна буолбут. Хагдарыйан төҥнөр мутукчалаа, ол кураннаан төннөр сүөһүлээх, оруһулаан төрүүр киһилээх, орто туруу ааныйа дойдубун субу курдук диэн аан бастаан оҥорон тутан испиттэрэ эбит үһү. Бу сир ааныйа дойдубун киэҥ куйаар халлааным үрүт халлаан үрүттээ үрүбэлэнэр үтүрүллэр үгүс сулус эҥээрдээҕэ, ойон тахсар сардаҥалаах күннээх эбит ойоҕулаах онустар үрүҥ туналыйдааҕа, Маннык бэйэлээх аан ийэ дойдубар Улай киинигэр аламай күнүм уотугар чарапчыланан удуулаан көрбүтүм, устата туорута көстүбэт, уҥуора-маҥаара биллибэт эрибии тииһин курдук кыламнаан көстөр улуу алаас олоҕорбут эбит үһү. Бу улуу алаас эбэ хотуммуна илин өттүн эргитэ көрөн кээспитим сур сылгым суругунньаҕын түүтүн субуруччу туппут куруду суһал хара тыала субуруһан үүнэн киирбиттэр эбит үһү. Хоту өттүн элэҥнэтэ көрөн кээспитим Куба көтөрүн хотоҕойун түүтүн холбуу туппут курдук хохудал хара тыалар хойдоһон үүнэн киирбиттэр эбит үһү. Арҕаа өттүн кэрискилэтэ көрөн кээспитим араҕас сылгым арҕаһын түүтүн адаарыччы туппут курдук арыдай хара тыала арытыалаһан үүнэн киирбиттэр эбит үһү. Маннык бэйэлээх аан уйа дойдубар самаан сайын сатыылаан турдаҕына күөҕүнэн күөгүйэн ситэн тупсан сириэдийэн турдаҕына көтөрү кынаттааҕа хайдаҕый эбитий диэн өйдөөн дьүүллээн көрбүтүм Кытай сириттэн кыстыктаа, кыырпа иирпэ харалара да, кырыйыы көмүс кынаттаа, кылбаамаан кыталымы лыгым кыһыл үөнү булан, кылаһах таалын кынатан кыҥкыначчыллаабыт эбит үһү. Хоту туундара тойоно дьол-дьоллуга суҥуохтаа, дьолуо хара тумустаа субан туруйа көтөрүн тоҕус күнү тохтообокко көтөн кэлэн ааһары холборон маанхануулардааҕа эбитэ хөрөөбөт өттөннөө кэрээбэт кэҕэлээх эбитэ Маннык бэйэлээх аан ийэ дойдуба томтойор ньуурга дьөгдьүөр саалыгар уйгулаах туһаатыгар хайа бэйэлээх дьоннорум ыал буоланнар ыырыктааннар олороллоруй эбитий диэн өйдөөн дьүүллээн көрбүтүм. Күндэрэ баай тойон оҕонньоро диэн Күндүйээнэ баай хотун эмээхсин диэн үйэлээх саастарыгар кыһалҕаны билбэтэхтэр уйгулаах олоҕу олорбуттар эбит үһү. Бу үтүө-мааны ытык кырдьаҕастары күҥҥэ көрбүт кыыс оҕолоохтор эбит үһү. Нусхалдьын долгулдьуйар сэттэ былас суһуохтаах эбит өгүрүк-төгүрүк көрбүт буспут моонньоон курдук харахтаах тунулума куобарах диэн кыыс оҕолоохтор эбит үһү. Күндэрэ баай тойон оҕонньор Күндүйээнэ баай хотун эмээхсин күҥҥэ көрбүт көмүс күөрэгэйдэрин далыбара чыычаахтарын тунулума куону Сииккэ сатыы хаамтарбатахтары сиикэйи сиэппэтэхтэрэ саарбаҕа саһыаран киискэ симээннэр хаппахчыга сытыаран ииппиттэр эбит үһү. Туналыма куо сырдык ыраас бэрэтэ кэрэ үтүө дьүһүнэ ыраахтан-чугастан суон сурахтаммыт. Ыраахтан-чугастан хоонньуга сытар холоонноох доҕор гынаары дойду чулуутуйгуттара сураһар буолбуттар. Арай биир үтүө күн самаан сайын сатыылаан турдаҕына күөҕүнэн күөгэй ситэм тупсан сириэдийэн турдаҕына Соллоҥноох соҕуруу халлаан алын кырыытын диэкиттэн лиһигирэ таллаһыгыратан илигирии тыал илигирэтэн барда. Сир үрүдэ сиккиридэннэ дойду үрдэ холоруктанна. Онно аллараа дойду адьарайын бииһин уула хара хаан бэрэстэй обургу көтөн түллэн сэттэ тиити холбуу тардан олороору гыммытын кыайан уйбатаҕын аҕыс тиити холбуу тардан лөксөллөн олордо. Онно оҕонньордоо эмээхсин таһырдьа тахсан көрбүттэрэ чаан олгуй саҕа төбөлөөх тимир тыллырыы түүлэ өлөр өксөкө кыыла лөксөллөн олорор эбит. Онно ол олорон эрэ дьүүлэ үүрэ дьүүлэ суохтук киһилии кэпсэллээх саҕалыы саҥалаах буола олорбут эбит үһү. Ырдала. Барыта тэйине Алатыгар эмине тугай Күнүм оҕотун туналыкан куоны Төрүөҕүттэн үллэспитим Онон сиппилигин бэрт түргэн Тылбары куруду таҥыннаран Аҕала охсун эрэ Аҕалбатаххытына элэбиэхтэн элэбэ охтуоҕа, аҕыйахтан айгыйа охтуоҕа дии турбут эбит үһү. Онуоха туран аллараа дойду адьарайын бииһин уола туох да бокуойа суох туналама куо барахсаны сэттэ була суоҕуттан эдиэ тардан ылла. Онно түптэх түрүлүөн холоруга ытыйаны өрө дапсалыйан таһааран соллуҥноо соҕуруу халлаан алын кырыытын диэкиттэн көтөн турда. Онуоха туран туналама куо барахсаны күүс өттүнэн быһа былдьанан иһэриттэн хомойон субу курдук диэн ытыы-соҥуу испитэ эбит үһү. Бын анай туонай абам бар эбит ание дойдубуттан субу курду арасарым абатын бар дьонум барахсан айбытар тойон аҕам күҥҥэ көрбүт күн күбэй ийэкэм ала дьиэбиттэн арахсарым абатын ыбын айбын кимнэҕэ буоламмын үтүө аппын өрүйэ барай быдалаҕана дьылларыкка бар дьонум бырайдарын буолун ыбын дии турбут эбит үһү. Онуоха туран Күндэл баай отойон оҕонньор Күндүйээнэ баай хотун эмээхсин амырыыннык айманнылар омуннаахтык уолуйдулар. Кэмниэ күнэҕэс хомнуо хойут уолуйбуттара ааспытын кэнниттэн аймах билэ дьоннорун ыҥырыстылара. Уонна Күндэл баай отойон оҕонньор сорук боллур уолга бэриллибит сорудаҕы субу курдук диэн биэрэ турбут эбит үһү. Оҕолотор оҕокобун өтөр тылбын өйдөн иитэр Манантан тусайлин эбэ хотуҥҥа орто дойду оҕолорун суон хаххалары мүччүрүбэт өйүөлэрэ олорор ниригэр баай тойон Аҕала ньиргийэне хотун ийэлээх күүстээх уохта толлуман бухатыр олорор. Онно тиийэҥҥин бэриллибит сорудаҕы бере оҕус күҥҥэ көрбүт күөрэгэй-битин туналыма куону аллара дойду ажарайыттан харакын бэлэстэтэн быһан өрүйэн тардын. Диэн күндэл баай отон оҕонньор сити курдук диэн сорудаҕа биэрэ турбута эбит үһү. Онуоха туран сорук боллор иччини истэн баран туруо баара да күөнүр көҕөччөр атыгар хапсаҕайдык олордо даҕаны илин тус диэки айанната турда. Өрө да өтөр да буолбакка арыылаах эбэ хотоҥҥо сор күүстээх уохтаах ыас хараттаах толлуман бухатыыр иннигэр сүгүрүс гына түһэн баран бэриллибит сорудаҕа биэрэ турбут эбит үһү. Аулааттан, аулааттан, күүстээх уохтаах ысхарытта толлумаһан бухатыр, тускула бэҕэр тоһон күһүҥҥэр, үүтү аккар, суһан суураккар, тускула бэҕэр доробуйа буолуохтун, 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 маһан туус арҕаа эбэ хотуҥҥа Күндэл баай тойон, күндүйэне баай хотун эмэхсин, күндүҥэ көһөрбүт оҕолорун, туналыма кону аллара дойду ажарайын уола харакаһан бэлистэй уоран талан барды. Оһонно тиэҥҥин Ажарай уолуттан харакаһан бэлистэйтэн турулаһан охсуһан туналыма кону өрүһүйэн үгэн диэн сорук боллур уол сити курдук диэн сорудаҕа биэрэ турбут эбит үһү. Онуоха туран биһи киһибит иччини истэн баран туруо баара да, онно субу курдук диэн сорудахтыы хоруйдуу турбут эбит үһү. Көрө бо, көрө бо, орто дойду дьонун аныга санала айыхан аймағыр суон дурдалара мүтүрүбэт өйүөлэрэ буолабын. Нинделе бай тойон оҕонньор күндүйэне хотон эмэхсин санарҕахтан санньыйбатыннар саппаҕырбыт санаалара кыйданнын күҥҥэ көрбүт кыыс оҕолорун туналыма куону аллары жарай уолутан харакан бэлэстэтэн турулаан охсуһан кыайан хотон төлөннө дойдутугар быһан өрүйэн тарым диэн бигэ тылбын эрэннэрэбин. турбута. Онуоха туран сорук боллор иччини истэн баран сүргэтэ көтөҕүлүннэ уонна күөнүр көҕүччэр атын үрдүгэр хапсаҕайдык олордо даҕаны төттөрү дойдутугар айаната турда. Онуоха туран ити кэнниттэн күүстээх уохтаах ыас хара аттаах толлуман бухатыыр ыас хара атын сыһыыттан сылгылаан үс суостаах үрүҥ көмүс сэргэтигэр аҕыс суостаах алтан көмүс сэргэтигэр тоҕус хонук тухары баайан кэбистэ. Онтон туран сиирэ астахха симэһэн тахсыбат буолбутун кэнниттэн хайа астахха хаан тахсыбат буолбутун кэнниттэн ат сылгытын сиэтэн аҕалан үс уостаах үрүҥ көмүс сэргэтигэр баайан кэбистэ. Онуоха ол кэнниттэн ат сылгытын сүүрэр былыт сөрүөтүн сөрүөлээтэ, устар былаты ыҥыырын ыҥырдаата. Уонна ийэлээх аҕатыттан алгыста үрдүбэр сүктэрин диэн көрдөһө турбут эбит үһү. Онуоха туран айбыт аҕата тахсан субу курдук диэн алгыы турбут эбит үһү. Оҕолотор оҕоккобун көрдөр харахпын дьүккэтэ ыраахайаҥҥар турунаргар Оттоохтон охтойоҕун салахтан саннайаҕын үрдүгүттэн үргөр үргүйбэтин алларағыттан аргыр аргый батын сыты тыла тыла тибетин Алара дойду адарая Каракан белесте олус элбе албастардаах онно киирэн биэрэйэҕине алҕатаҕым буолун дии турбут эбит үһү.